ngenah poloné. I Topok ngajak I Dodol. Dija jelemané. Yan monto tegas orin ngumbah kordéné di gedongan ja kayang ké jani sing ada. Nah, kala ingetang. Jani kalantaran, kalintik, asal banyak ngenah, kecemplung tesé. Kéweh cang apa iki? Dija, Déwa Agung? Hah? Orang cang. Di gedongan benak sing ada. Sing ada. Di taman sing ada. Iya. Lah, lah, lah. Sing ada. Sing orang Ida Déwa Agung sida. Pasti atmané né. Ada atma getor-getor kok gitu. Kena wencang mingetin. Cokorné kena taji to. Déwa Agung. Atu buka di. Kanti séda Ratu nu bekel utang kén titiang. Atmané kal ajak ngomong. Ingetang to, ingetang séda kan, utangé bayah 9 juta. Coba. Adi atmané bisa ngepuakin nas, nah? Hah? Atmané ngepuakin nas? Oh. Gitu. Yén iraga ngomong jak atma. Hah? Aduh, cara Sang Subrahma. Eh, kita atma. Nduk, kalango, yén ada atma pang sing, pang takut atmané, kerasang munyi. Betul. Oh. Woi! Rasanya siap-siap atmané. Yén kéné unduké kanti ba di dalam puri, aduh. Nu tetep bin pidan nu mitis mai ka Mercapada jagi ngetang. Pokokné bayah utang tiangé 9 juta. Yén sing itu. Awak, awak. Woi. Topok nas lengar cié. Nai, lo ngaluh bencing ngaplakang bungut ciné. Mara bungut ciné sing mapajek kéto. Héi, adi bani ci ngorang gelah ba séda, nyén ngorin, dija ciné ngaot to. Boleh tu. Woi. Aduh, udah kijang cekuk. Woi. Nggih. Bungut lantang nggih. Celangan bungut ciné kan matan ciné. Yén ci sing bisa nanggung jawabang, bungut ciné, makised bungut ciné ka gidat ciné, Mak. Woi. Adi bani ci ngorang gelah ba séda, kénkén ulungné. Sira unika Ratu Séda. Nyaman ciné, Dut. Topok. Ci beli, ci, mai, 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 ci. Iki Hah? Jani sing bangsakan topok, nih. Ijang mangkin. Nah, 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 nah. Wau, I Topok makengan. Iki Kang Haji. 9 juta. 9 juta. Kénkén unduk nanti pati ci ngorang gelah ba séda. Niki apa ngorang? Niki ngorang. Déwa Agung séda nyukanang utang. Ci ngelah koping, melang koping ci cang ngorang, Pok. Ida Déwa Agung numbas sepéda lampuné mati mameteng. Adi suba séda basang matang kedang weteng kok kéntang tau lek. Woi, lain, ci. Anak saja gelah meli sepéda, lampuné mati mameteng panci nawang. Cek saget nang suba séda jungkanang weteng. Koping, kacang koping, koping. Orén koping. Berarti mémén di tiangé, jak bapan di tiangé, Blin. Ayo, Blin. Mémén cangé bangsa Inggris. Oh. Bapan cangé bangsa Cina. Alah déné? Kéné lekad panakné bangsa Mongolia. Mongolia? Bongol-bongolan. Kakak cang ngorahin kén ci, Pok. Ci dadi masyarakat, ada sebuah informasi, ada nak ngorta, apalagi di sebuah medsos. Jangan menginformasikan sebuah informasi yang belum tentu ujung dan pangkalnya supaya tidak jadi sebuah keresahan. Oh, ini ngerti. Doang kan zaman ini kebetulan pedéwékan diri. Aduh, nak kalau tekan di kadung biasa gitu. Wéh, tapi lu. Ci yang enak-enak deh. Ini orden gelah nih, umah korden, umah, umah, umah. Panting korden ini. Panting, oh. Ao. Ao. Téh malu uli Bangli, oh. Yang cara gelem uling Bangli, ci. Uli Bangli, oh. Oh. Uli Bangli, oh. Oh. Niki mana ini? Oh. Kan utang aduh pidan, bayar aduh. Utang apa tagih, Ci? 9 juta tuh. Wéh, Pok. Nah, inget-inget aé ban ciné. Hah? Di petang dina, ci ngotonin panak ciné, 10 juta ci nuang gajih uli gelah, nunas gajih ke gelah, berarti lebihan ke setelahé bin 1 juta, bayar ulang 1 juta, baru nyak pas. Di petang dina, oh. Uliang icén dumun titiang jinah 9 juta. Uliang titiang jinah ratuné mén 1 juta. Lengah. Kéné carané. Beda, beda, beda. Oh. Né besik juta. 2 juta. 2 juta. 3 juta. 4 juta. 5 juta. 5 juta. 6 juta. 6 juta. 7 juta. 8 juta. 9 juta, 10 juta. Né 10 juta, pis né, pis né 10 juta. Ah, 10 juta. Oh. Jadi uliang né, 1 juta. 1 juta uliang. Oh, uliang. Oh, apa punya pas né? Pas. Pas, mén 9 juta, mai udah jak pas kéngkén. Oké, puniki Ratu. Ratu kan berjanji. Oh. Ngicén I Topok gaji ngebulan 3 juta kali tiga, 9 juta. 9 juta. Baru mau 9 juta, balik bos I Topok nguliang kénten baru bener tuh. Bo bang, bo né, besik juta, 2 juta, 3 juta, enam pitu kutus sia dasa, 10 juta. Jadi uliang pis gelah 1 juta. Iki uliang 1 juta. Oh, 1 juta. Kan bener 9 juta, Bu. Uliang nomor 9 juta gitu. Oh, Bu, Bu, Bu. Mai apa pis di apa nu kemu? Oh, Bu. Kemu, Bang, pis dumun. Lagi ijang-ijang 9 juta. Mas. Nah, dianggap jinah ampun, Bang, dumun Topok 9 juta. Né 9 juta, Bu. 9 juta. Oh. Oh, makin uliang titiang 1 juta. 1 juta. Ah, kenapa ningas? Adi bén apa ci kemu 1 juta? Mana lima tiang aja gini tuh. Berarti kan uliang kan 1 juta tuh. Mana pun uliang dia? Ingas. Nah, nah, ingasang, Bu, ingasang. Ingas, ingas. Ci jak asal program. Asal gua ketemu, ci jak lu, cak gerada, gua tuh. Kewala ci sap. Ayo napi dulu. Iya, unang belakang tajeng. Betul. Unang tajeng. Dinané jani, aduh, tajeng di Bensingah ramé, tajeng terang. Nggih. Jani, ajak Adi, Adi. Adi, Adi. Kelas. Oh, nangkil, ya. Nah, Adi, Adi, Adi. Benar. Begitu, alih Adi, ajak yo matajeng. Benar. Oh, payasin yo. Nggih. Yo. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Nggih, bareng Nggih, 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 nggih. Nggih, nggih, nggih. Bos Agung éngol-éngol, jeg magén nyulah. Ngaé, Nyi. Bos Agung ngol-ngol. Jati dé mari berarti dé berarti jam lebih nyukan jam jam ngetos tuh. Lah, ngono seksi cecangé. Nah, nang walek kan lagi. Lanjut yang walek tuh. Dong Déwa Ratu. Amun niki panes kenyem palungguh Cokor Déwa. Kén biasa tadi ngemu madu derawa yang ke mana adikan tuh. Saja lho. Nggih. Nih, Déwa Ratu. Manis pisan tuh, kén palungguh Cokor Déwa. Oke, tuh. Potongan nyaman. Yén potongan palungguh Cokor Déwa, rereh riki. Dan wénten nyamin pada tuh. Bangkiang rengkiang. Acekel gondolné begah. Acekel gondol begah. Acekel gondol ayu. Saya bakti, Du. Yang ijo rerahan dan boleh, yang nemu niki. Kenyang manis, bangkiang rengkiang, acekel gondol ayu. Nih, Déwa Ratu, jak lika ayu pisan, palungguh Cokor Déwa. Ah, dah, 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 dah. Ngajem jani, dah. Dunia ngewalek, jani ngajem. Pasti ada tagihnya. Inggih, tuh, inggih. Lagi apa nih? Lagi gini. Napi mantu setia sangken tika sampun tuh. Lagi panak nih. Inggih, panak miang niki napi tuh? Pis miang, inggih, inggih, jati, tuh, jati. Wéh, lu buntar. Inggih. Nyi dot ngelah pis. Inggih, titiang dot, tuh. Yén nyi dot ngelah pis, dingehang. Yén nyi dot ngelah pis, melajah ngigel. Hah? Melajah ngigel titiang? Oh, yén ba dua ngigel, dadi guru tari. Yén ba dadi guru tari, maan boci pis. Oh, kénten. Yén dados guru tari, boleh jina. Ah. Ampun kénten. Oh, gumi Bali ini kalau ke dura negara kada naik ya. Turis-turisé mai ke Bali, apa kadénnya alih, heh? Napi tuh rereh? Kesenian lan kebudayaan Bali. Saya wakti tuh, saya wakti. Seni tari, seni tabuh, seni kerawitan, seni drama. Oh, nyangan dini, bo dini, bo inane namanya. Ring Bali tuh. Ah? Inggih. Duh, duh, duh. Itu, itu, tuh. Wah. Duh, duh, leh, duh, leh, duh, leh, penabuhé, duh. Bo pangus, pangus. Pangus, pangus. Oh. Udang né nyetotang. Mapucuk bang. Ané saréné kenyir. Nih, Déwa Ratu. Oh, rén ngambalin jani, no. Saya wakti Ratu Agung Istri, titiang jak dot pisan tuh melajah ngigel. Dot melajah ngigel apa nih? Yén sakadi mangkin titiang nak lemuh-lemuh tuh. Apa? Punapi titiang melajah ngigel oleg tuh. Oleg? Nggih. Alah. Nggih, ampun kénten oleg tuh, oleg, oleg. Kenapa? Oleg. Niki wau jak becik pisan niki Ratu nggih. Aduh, aduh, lo putar petawang potongan cara batu ditu ya. Aduh, tiang truk tronton, tapi truk molen niki tiang, aduh. Bangkiang tiang sakit pisan, aduh, Ratu Istri. Aduh, cocok nih kalau leh. Kan cocok nih kalau leh, kéné olok-olok, cara siap orang. Yan potongan puniki sakadi Palungguh Cokor Déwa. Becikné ngigel manuk rawa. Manuk rawa? Inggih, aduh. Pada nubuan tiang, oh. Inggih, kan kénten, aduh. Manuk rawa nggih, manuk rawa nggih. Manuk rawa. Oke, boleh. Né si Unyil apa sopo jarwo né teko? Adi ulian manuk rawa jeg si Unyil teko. Si Unyil tuh, si Unyil. Si Unyil. Nggih. Main aja lo. Eh. Oh. Nggih. Jaga ado, pang anu kok kéné, pang ngigel apa manuk rawa. Manuk rawa sing né. Apa? Broiler. Yén ada nak ini. Masa sing gelahé orang broiler? Ora ya? Oh, né sing broiler. Kenapa? Ampura du. Kedebong majemuk. Apa tuh? Iya, Bu. Iya, ini, Len. Apa? Kedebong metekek. Apa tuh? Bang Celeng, apa? Si sing nawang. Itu yang sedang terkenal di viral di medsos. Besok kita nanya sareng sami, lihatlah di FB, di Instagram. Dia ini adalah seorang bintang iklan. Bukan di Iya. Dia ini bintang iklan di Korea. Korea. Bintang iklan sabun. Sabun. Kutu anjing. Wah, cibi. Kamu ini cara gula. Cara gula. Ibur bang, bang senyumnya. Merah tuh, cara jet siap emang meju bibir. Dok. Mama, ngene iki. Nah, nah, ya, ya. Yang bener kénten, manjing-manjing kénten, coba berat. Ini lho. Ini ke maluang jit nih. Ini raga yang baru. Nang endah, Paman. Ibur nih, kalau ibur. Ibur, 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 ibur. Masih nguel dén terus ibur nah. Agak sing cang lah panak. Ya, Ci. Tuni kesabaran. Lacur beli dadi taruna sing ngelah. Ya, cang lah kurenan kéné sing banyakan jumah nasi. Tadi? Liang si nasi. Sing? Men? Aduh, malah bahas, Ru. Beli nasi, oke, beli nasi. Dah juta nak. Kurenan cai gedénan kéné. Panik ya nemen pasang yo nih. Eh, ané di Malun ini cenik nih. Ya, kurenan cai 5 kilo, batné anéh sama. Ini 5 kilo. Nika yang anu, yang ratang yang beg 5 kilo gedéané. Yo nak itu urusan pisaga ngelani. Oh, gitu? Oh, iya. Lacur beli dadi teruna sing ngelah. Saja tiwas déwék beli sing ngelah umah. Reraman adi adot ngelah mantu sugih. Sing terima mantu tiwas cara beli. Kamu suba né jani adi magedi. Depang suba déwék beli menyakit hati. Dumadak adi sida ngojog anak sugih. Mobil mewah, pipis liu umah matingkat. Cara sesenggaké pancoran matatakan batu. Apang maan masih tretes-tretesané. Disubané adi ngojog anak sugih. Disubané adi ngojog anak sugih. Kondén karoan adi lakar nemu bagia. Depang suba déwék beli kemulan lacur. Lacur beli nu nyidayang mangalih somah batas magobel adi pelekutus. Beli nu nyidang ngalih. Tora re ra tora re ra dore. Si re re ra ra ra. Tora re ra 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 re ra dore. Sapak kedoh nulungin, sapak kedoh nulungin, sapak kedoh. Woi. Hei. Sepan, sepan. Apa wis kedeng-kedukin tuh? Udah nulungin tuh. Nulungin kén. Ora re, ora re, ora re, ora re, ora re. Sentong cekop emer, sentong cekop emer. Anak ngudiang tuh. Ngaduk kang lulu. Long, long, jangan sakit kang lulu. Bagong Putra, makin yari sampun ketemu puniki, Du. Aduh. Eh, nang masin. Oh, arin gelahé cegek. Potongan lah. Nggih. Nggih. Ini saya ajak ke tajen. Pasti menang. Ganti. Potongan yari, Du. Oh. Wih, acekel gunudrin, Du. Ganti pakaiannya, Du. Oh. Wajo you can see. Nah. Yang mini-mini bang onyangan bobotohe. Ida itu ada udah pasti menang. Adi, adi sayang Déwa. Beli teka mai sing ada lén, mula lakar ngajak I Déwa kemu ka bencingan matajen. Sawiréh ditu di bencingan ada tajen perak, tajen ramé. Kalau pandai ngalang kaset, mai adi, wéh. Bang, bang, bang. Mangkin tiang tukang ngiringang udah, Bang. Kemudian Déwa. Ada sekénten, Du. Dadi bisa Déwa Prajani sing ngiringang naik kan, Déwa? Ya, Agung. Wénten raosé Ibu Agung, tiang ring rahinané mangkin kan dados kijek-kijek, Agung. Adi, dong ngrunguang raos di Ibu Agung, Ibu Agung nambah lingsir. Wéh, kéné sing dadi, kemu sing dadi, tiang sing dadi. Wéh, Adi. Wah. Wéh, Blawon. Oke. Kan, wéh, wéh, tiang nang ngiringang, yén Blawon nang percaya, lurus. Ngiring, mangkin Blawon, mangkin. Sampun nang punika, nang ada punika, kalian tiang jadi benar itu, Blawon tiang tuh. Nah, itu cocok. Tapi sana ngasinan. Aduh, Mas. Manten iwang-iwang, aduh. Tapi sana nunas Cina. Ora janji Cina. Biasa punya bosnya. Asal aja berkaca. Ibu. Ada berjalan si Unyil. Cening bagus. Ini titiang, Bu. Kita masih cening ayu, putrane Bu Sayang, nak buka Dewa. Kemudian gerada, geruduk, buka kene di jaba. Anak ada apa, aku sujati? Niki, Bu. Ih, Adi, tumben jani ajak titiang ka tajen, jang nadak sara ipun kenyak ngiringang titiang. Yen kengken kate nunduke, Bu, yen mangkin titiang matajen kan ngajak I Adi, sing ngajak kalah titiang pun, Bu. Ya pasti kalah titiang, Bu. Ah, Ibu. Dadi, Bu. Kan Ibu nih kan jangan tenara kija-kija, lain-lain mangkin. Tiang kan ngiringang raos ipun, nah, tiang paksa, nah, cara jadi agung, Bu. Saja kita Paman Topo. Nggih, Bu. Wéh. Wéh, oh. Jaga lo lah bungut ini ibu, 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 ibu kan ibu teh. Wéh, yen cai dot ibu ke ibu teh, pidan di puri nek kadang ibanjine. Sampun tu di tiang di puri nekad tu. Puri apa? Puri Raharja tu. Eh, Bok. Kadung biasa ci matur ibu, ibu melahang wake ngomong. Nggih. Bin mani yang ibu tadi. Eh! Ibu yang ibu, ibu nyangin, ibu nyangin dong yang ibu. Oh, iya, yang ibu sih belinya di. Hei! Topo. Nyaru. Boleh. Nyajang sanda di parekan, engken? Seledang sebuah adakang golek, gelah, pang melingih itu di rong telu dari yang ibu gitu. Oh, welang pulun kan ibu nyai, ibu nyai, welang pulun ini. Gitu nyai, ini. Parekan sing bisa matur. Yen dinga kapining panjak-panjak gelah di jaba puri, ci kuda lekatin gelahe. Kadi rasa sing bisa gelah nuturin cai parekan dini di puri. Anutang ibene, sesana manut linggih, linggih manut sesana keto antes ni cai matur. Kengken cai matur kapining gelah sang awrat tedung jagat. Kengken benene cai ngeraos ngajak nyama braya, braya wargi di jaba puri. Pang sing sangkaning cai makadadua. Rered kori baraké dini di Puri Pejarakan tawang. Nggih, ampura, Ratu. Né masih kéto. Bén, monyang, bén. Bén, cang bén. Pragat ngitungang matajén. Yén sasai-sai buka kéné parlaksanan i déwané, bén pidan i déwa lakar sayaga ngisiang gumi. Bén besikné, yén ada panjak i déwané, nunas pamargi ngelah ya wicara di jaba puri, i déwa dadi sang awrat. Ina bén i déwa lakar nepasin, ha? Wicaran panjak i déwané. Yén kakéné déwa sing nyak malajah pelewek, yén kakéné. Ul, ul, wé naon kipuné, ul, ul. Ini boné. Kasih dulu rumah. Oh, nggih, nggih, nggih. Makas kéné, Cening. Nggih. Diolas pirengangsan baos ibuné. Dojo sesai-sai né. Acepok pinda gugu dek raos ibuné. Melajah i déwa pang melah-melah. Apan sing ada nyén buin lakar ngisiang gumi bén mani puan. Nah, utang baos ibuné né jani sing ada lé. Apan ada suala patra. Paundukan pangelamar. Né, pinaka arén i déwané kalamar uli Puri Kauripan. Jadi kau nganter lu. Wah, bener. Ada, Du. Wah, aduh, masih ngangguang. Aduh, ngangguang ya. Ada ngangguang kéngkéna putran gelah nih. Iya. Macam berapa, Du? Bener. Wah, kayak du pasti. Kéngkén. Nampah banjar ngundang céléng. Bading. Kok bading, kok bading? Gil. Nampah céléng ngundang banjar. Aduh, maksudnya. Déwa suud malu matajen, déwa malu déwa matajen. Sayagang malu nyén nawang bén mani atau bén puan rauh panglamaré, iraga suba sayaga ngambil. Nggih. Nggih, nggih, sampun-sampun nika. Oh, dia nu. Jani kéné. Jak suud lah matajen oleh jani. Aduh. Siapa ané wadah isuk kan mau gocek? Jangan lewat. Hebat. Ini kurang ané. Aduh, ini banyak, banyak. Jak tampak. Nggih. Angin Karangasem, angin Komoh, angin Lawar Plek. Ini Satya Dewi Ari. Nggih. Apan suba kita mapayas mayas pada déwa pang jegég. Nggih, Bu. Aman boleh kita masih topo. Iya, Du. Sayaga yat-yat. Nah, Du, dia, Du. Udah, Du, udah. Bang, ida dané pang makejang menikmati ayam bakar, ayam taliwang makejang. Bang taén ngaé komoh. Komoh. Jak gaénang bak mandi komoh. Dalam undangan. Undangané pang nyilem di komoh. Yo, pinaka berat luwih. Lan, yo. Awak titiang ring linggih Palungguh Kor Déwa kadi mangkin. Tan bina sakadi kawéntenan Ida Sang Hyang Surya kalamadé antuk méga. Mawasana ucem suba wawan drué. Napi menawi ta wénten suksekel ring sajeroning pikayun, durus nika hyang ring titiang mangda titiang tatasa uning ring daging kayun Kor Déwa Ratu Dwagung Lingsir. Paman Anom, nang kena-kena. Putran gelah sawatara ada suba telung wulan jani ninggalin puri. Kéwala kayang kejani dadi kondén mawali. Patut kadi kayun Palungguh Kor Déwa. Rasa sampun lintangan ring tigang sasih, Ida Déwa Agung Putra durung wénten mawali tangkil mriki ka puri. Sané mangkin sapunapi antuk mapikayun. Titiang taler mamanah ajerih ring kawéntenan pamargin Ida Yana. Réhning titiang kantun inget sapunapi atur pangabih druéipun I Agung. Sira uning kawéntenanipun nika winaya nyengkalen Ida Hyang Anak kadi asapunika yén kamanah antuk titiang durus Kor Déwa mapikayun Ratu Agung. Kadongklangan ning putran gelah. Liwat pamargin putran gelah. Kéngkén dadi penadu. Paman, dan kenah-kenah. Mas Nugra, adi mangkin titiang nanginin Kor Déwa sampun matangi. Yén kantun meneng raris ring puri nénten teka puri kawéntenan pamargin Hyang Anak, menawi kawéntenan Idané mangguh sengkala, mangguh kasinangkaonan irika ring tengahing margi sapuniki antuk. Ngiring sané mangkin matilar saking purian, luruh tut pamargin Ida Hyang Anak, titiang ngiring pamargin Kor Déwa. Nah, yén kéto lah, pang digelis, pang sida ja ketemu anaké pupuk lah. Dumugi wénten pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi durus titiang. Nah, yén kéto lah. Inggih durus. Tut puri. Aksamayang pisan Ratu Agung Putri. Asapuniki gumanti kawéntenan titiang ring padukuhan ring pondok, duaning sabeh-sabeh wastu nyerot Palungguh Cokor I Déwa sané wau. Kemasak samani lalu. Dadi kasangga ning gelah lakar nandan padéwékan luh mapan ajerih ning kayun gelah. Turun benik itu lumut liu, ujan-ujan, pasti padéwékan luh. Ira itu. Ratu Agung. Kurenan titiang, titiang matur ring Palungguh Cokor I Déwa. Kéwanten ampurayang pisan. Duaning asapuniki gumanti kawéntenan titiang ring padukuhan. Kaon pisan. Doh gumanti ring jagat Palungguh Cokor I Déwa. Sing ada buka kéto nang aé, Luh. Yén diamuntuné kemelahan buat tetamanané dini, yén sing pelih ben gelah narta, udah belum gumanti nantang. Ratu Agung Putri. Yén ngriki ring pondok, nika gumanti wantah geginan titiang, Ratu Déwa. Ini suba niki. Mun rasayang gelah ngantenang buat tetamanané. Di bunga putih, mapundung tu putih. Gumanti patut pisan. Ini barak masih mapundung, merero tu. Ada bunga putih gading. Nedeng kembang rasayang gelah. Gumanti patut. Tuala. Rasayang gelah tu udah ada. Tumuliling. Rasa sebet ya mirip keneh to. Dados Palungguh Cokor Déwa ngenika sapunika. Yén rasayang gelah sing itu no. Inggih. Rasa jangjang-janggal pajalan iya né. Duaning rumasa ring padéwékan. Tuna gopo, tuna arta, kedemawenan. Lek memanti lakar ngisep isarene bunga lo. Ratu Déwa Agung Putri. Yuki madaging sakadi runtuh pawekanan Palungguh Cokor Déwa. Indayang naler Palungguh Cokor Déwa ngasi. Ipun isekan. Sarinipun sampun gumanti mentik. Meled pisan gumanti manah ipun isekan. Mangda prasida tamulilingan isep sarinipun isekan. Sekarang gitu loh. Sané putih gading baosang Palungguh Cokor Déwa sané wau. Mula gumanti meled aé kéné ya. Tamulilingan tuh. Dados beliau pisan ipun di tamulilingan. Bener. Inggih, éngkang sahasa ipun ngisep sarinipun isekan, dados drika manten makembang. Sujatiné tuh gumanti lakar pang. Nah, ané isep sadané Yai Bunga, kuana mirib enek ira, enek ira mirib. Yén tiang punika kantos néngél sarin sekaré, dados nénten dados. Yén umpamayang gelah sih kita loh. Dari keberelengan. Angan gelah. Ibu ngenedang kemangkep. Ngarakan tuh. Ampurayang pisan sikian titiang. Mawali gumanti bebaosan sané wau. Risampuné wénten rupa wecanan Palungguh Cokor Déwa sapunika ring sikian titiang. Doning titiang wantah wong dusun. Nambet titiang kalangkung. Sampunang Palungguh Cokor Déwa ngrupak baosan sapunika ring sikian titiang. Resep gelah yén nanjak raos luh buka kéto. Oh, yén sing meneh. Mirib gelah suba gelah kebilang loh. Mirib kebagusan kenangan gelah. Sugihan kén gelah mawinan luh ngraos buka kéto kenangan iki. Nénten. Hah? Boya sapunika Ratu Agung. Kawiaktian. Titiang naler gumanti bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Kéwanten doning rumasa ring nambet titiang kalangkung. Menawi tekayun Palungguh Cokor Déwa nuénang sareng katambetan titiang. Doning ajeng manah titiang. Sanang lah raos terus kenangan gelah. Pang leba mantiné sujatiné nawang kéngkén sujatiné ada sajeroning garbati. Loh. Ini rasa yang gelah. Rasa asli lah seni kakangan padéwékan loh. Rasa yang hati baru loh. Yén dadi yén ulah-ulahan sida yén luh kalawan ing gelah. Gumanti cara batu gunane mamekul. Kéngkén loh. Sida loh. Sara ledang Palungguh Cokor Déwa gumanti lungsur titiang pisan. Titiang gumanti bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Titiang ngiringang gumanti hasil Palungguh Cokor Déwa. Kan loh. Gumanti patuh. Nah, itu gumanti seken. Sara raos banget. Bani nunggu ya. Nyinggayang sapunapi? Dados iriki kekeniang titiang Palungguh Cokor Déwa. Sué sampun Palungguh Cokor Déwa matilar saking. Saja mula paman. Gumanti makaon. Gelah ninggal madan puri Nekuala. Dadi di pondokné gumantiné rasa liang kayun gelah mawinan gelah tusing yén menawi lakar tulak wali men. Kemudian ada paman ngantos neked di pondok. Mangkin, mangkin, mangkin dumun Ratu Dwagung Putra. Rauhé titiang iriki wantah kasuksara antuk Ida Dwagung. Sangkaning Yaji ngutus déwék paman. Duaning sampun sué nénten wénten matulak wali ring puri, sané mangkin titiang kasuksara mendak Palungguh Cokor Déwa sakémawon. Inggih, Paman. Mangda prasida Palungguh Cokor Déwa lunga mrika ring jagat Pejarakan, duaning Ida Dwagung Lingsir sampun nyantos iriki. Néné malu, dong Yaji suba ada di Pejarakan kéto. Inggih, patut, patut. Terus mawinan paman kutus nangkin anggan gelah. Nah, ya gitu. Ya semuanya. Panggilan lah ke Pejarakan. Singgih, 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 Ratu Dwagung Lingsir. Duaning Ida Lingsir suba ada di Pejarakan, kuala dia jejak. Kisian sami. Nah, ben pidan ja. Disubané usan ke Pejarakan, pastika gelah lakar mai ka pondok do. Ratu Dwagung. Doning gumanti kadi asapunika gumanti wicara. Durusang Palungguh Cokor Déwa mangkin mamargi. Kéwanten élingang pisan. Sapunapi runtuh baos Palungguh Cokor Déwa wau ring sikian titiang. Titiang nyantos pangrauh Palungguh Cokor Déwa. Ida Lesmana itu masih dengan gumanti lakar madua para kenangan gelah. Nah. Itu legan. Ajarakan. Durus. Selamatan sang yén keni bakunya nah. Bang yang titiang malih jebos matur. Jadi, Paman, pang sing ngalang ke jantos tuh. Dalam ya, ya. Kenapa tuh? Yu, kéto yén benya bakal ngraos kapining ayu. Sakéwala. Pang sing cara raosé uluh ring rupa, tan uluh ring aran. Yén sujatiané padéwékan ayué ada dini di tetamanan tur maning asri pesan. Nah, matur kapining benya. Sadurungnyané ledangang titiang matur. Yéning nénten iwang antuk titiang, Gusti gumanti pangabih linggih ring puri. Nah, benya giarya bang pepatih di kauripan bang ayu mama. Inggih. Titiang gumanti wantah niluh pudak. Wénten titiang ring padukuhan Pandan Wangi. Dong adan ayuné luh pudak. Gumanti patut pisan. Ada dini di padukuhan Pandan Wangi. Gumanti patut. Nah, ini yu. Inggih. Rasa-rasa mamakelo Ida Déwa Agung Putra ngiringang peneragan luh dini di padukuhan. Né jani rasa bedak bena, dot bena kal ngidih yéh ka padukuhan. Yéning kadi asapunika pisaran kayun Gusti. Né mangkin titiang gumanti pacang ngiringang Palungguh Cokor Déwa simpang ring pondok titiang. Wénten alar reraman titiang, wénten alar adin titiang ring pondok. Ngiring. Bang beneh, masih beneh nang ngetek. Mesuang munyi nang buku kapining jero dukuh. Gumanti patut pisan. Durus mamargi. Kéwala kéné, Yu. Inggih. Apan tumbén beneh mayu sing nawang urung. Ayu patut malunang, beneh durin utuk pajalan ayu. Purun titiang. Inggih, yén ingat. Udah sari aja. Malah anget dai bakal majangkut ajak wagung wake di kauripan. Nén malu ya. Ah, cuy. Gusti. Ampurayang titiang riin, Gusti. Malih gumanti manah titiang pacang mataken ring linggih Gusti. Tanpa sangkan, tanpa naen gumanti Gusti mayang-mayang titiang kadi wau. Indayang kayun Gusti. Nembé gumanti titiang prasida kapanggih ring anggan Gusti. Wicara napi tan wénten titiang ngiringang Gusti. Kemudian dados sasapuniki pamargin Gustiné ring sikian titiang. Napi wan titiang Gusti? Inggih. Tumbén dai kacunduk ajak I Arya Bang. Gumanti patut. Marasa nyingsit bulu, dija mirip pelihé. Gumanti patut. Ini nah. Pelih nyainé pas kaliwat. Bani nyai langgana, pak nyai ajak Déwa Agung Putra. Nah, itu sing nawang. Déwa Agung Putra di kauripan mula kal jatuh karma wake, kal jatuh karma wake, ngajak Gusti wake ditu di penjarakan tawang. Dong élah, élah, pun nyai ngilu kang layah tanpa tulang, béh, sing nawang pelih. Béh. Wau yuti kemana antuk titiang? Wit sangkaning titiang bakti ring linggih Ida Déwa Agung Putra. Ida Déwa Agung Putra naler suéca ring padéwékan titiang. Nika ngawainang Pak Gusti Bramantya ring paukudan titiang sapunika. Gusti. banget gumanti Gusti ngulurin kayun Gusti. Mangda prasida jangkep Ida Dwagung Putra ngiringang putri pejarakané, éndéang kayunin Gusti. Yéning jangkep alaki rabi, nénten kadulurin antuk salulut asih, napi pacang kenang dosa Gusti? Éngkén! Bos kaliwat subaktin ini, apan Ida Dwagung Putra kaliwat swéca kéto. Guman. Nah, né ané jani, swécan waké, rasané jadi bodoh. Udah sari, Nyai. Né pang Nyai nawang nyén kasujatian Hyang Lebak. Né, ada panjenengan wakéné. Semeti bang mula bakal mancep jiwa prabanan Nyai. Nu angkihan Nyai né klebing-klebing buin bedik. Jani suba tanah pang Nyai nawang, nyén sujati Hyang Lebak, né petana Nyai. Nyén bakal mirah. Jeg kecoba main jeg rebut di Hyang Lebak. Mati buin besik, ané mula lakar nandakin kéngkén keneh Hyang Lebak. Kéwala waké kondén parama suka. Sakondén waké ngidang mesikang pajalakan lawan kawitan. Dadi tumbén suung kéné di pondok. I bapa sing ada, i mak masih sing ada. Né pasti suba i bapa jak i mak di tegalé, paling melah di tegalé jani bakal nangis. Adi kéné, Mbok, kéné kéngkén. Inget-inget ragané, Mbok. Mbok, apa kudiang jani apa? Apa tulungin, Mbok? Yang sing pelih ban bapa naga. Oh, nawang ngok luhé. Né suba ané madan wisia cemeti bang. Wisia cemeti bang. Bener jani kudiang. Bapa pedas nawang nyén ngelah wisia néné. Belang gisi. Arya bang cai. Iya ni juané sing tan roh tekén kabisan. Sing tan roh tekén pegawén ciné. Acuran déwék ciné. Di nyarangané cai nyilem, muan ciné ilem, kéwala tulun ciné ngenah upakaté. Nah, sing balu, sing kebisan ciné jani, antos. Gisi malu moké. Malih-malih, Bapa. Udah tiang menék jani, Mbok. Yo pesan tiang kalahin, Mbok. Barengin bapa ngrastiti, pang énggal, moké pantes inget. Mugi riwastu énggal, Mbok. Aduh. Bangun, Mbok, bangun. Bangun, bangun, Mbok. Bangun, bangun. Isi malu lo. Makelo. Inget lueng suba luh bapa lega. Jani ngrastiti pang prasida duit mawali bayun luh. Duh, dadi malénan pesan semitan bapané. Mat mirib bapa ningalin tiang. Sing suud-suud tiang ngaénang bapa sakit ati. Oh. Dadi saja malénan tumbén jani sebeng bapané kéné. Ada apa sujatiné, Po? Nang tengarang bapa nyatua kapining tiang itu masih kéné mok tiang. Mirib. Mirib suba madan palamaya. Duduh Widi bapa pang prasida nyambatang ipun. Réhni. Luh suba prasida nawang ané madan beneh kelawan pelih, panes kelawan utis. To mawinan bapa bakal nyambatang kénkén sujatiné unduk paukudan luh. Luh sing ada lén. Sing pianak ban bapa ngrupaka pang tawang luh buka jatah. Oh, adi tumbén bapa nyapa buka kéné. Anak magalang-galangan bapa ngraos kapining tiang itu masih kapan bapa tiang. Kenang raos bapa niku. Yén tiang sing pianak bapa, nyén kumadi reraman tiang niku. Luh sing ada lén luh tuah. Kasinatrieng dapura. Ampura. Sué titiang ngebang angan Palungguh Cokor I Déwa. Sué kadi titiang nyineb anggo dué tetujon titiang. Mangda sida Palungguh Cokor Déwa kantun maurip kantos mangkin nika gumanti tetujon titiang. Yén diamuné rasa tulus saja sayang bapané, baktin bapané kapining tiang. Sujatiné kénkén pariunukané. Sapuniki indiké. Sané dumun puri duwé irika ring Dawapura karejek antuk i satru. Satru duwé boya wénten tios wantah puri pajarakan, jagat pajarakan. Deleng Latri, puri duwé kageseng mawastu Ida Anaké Lingsir. Lina séda irika ring puri, Kori Déwa kantun malih. Wénten runtuh pawecanan ibun Palungguh Cokor I Déwa. Mangdané titiang nyingidang angan Palungguh Cokor Déwa saking puri. Mangda kantun Palungguh Cokor Déwa nyeneng. Amané sing sida bakal aku, Paman. Kémaon. Sadurung titiang mapamit saking puri wénten paicanipun Palungguh Cokor Déwa. Boya wénten tios. Wantah murdan beruk sakti utawi tekep beruk sakti punika. Nika damel titiang, pundut titiang anggén kemit tangan. Puniki sampun paicanipun. Yén ten niki, gumanti anggén titiang ngemit angan Palungguh Cokor Déwa, majanten nénten prasida antuk titiang ngemit Palungguh Cokor Déwa. Pundut, pundut puniki pusaka duwé. Suksmang gelah pisan, Paman. Sané mangkin ngiring masanekan dumun ring pondok. Irika malih papawilangan sapunapi pamarginé kapungkuran iring. Pinang sampun lesu.